Маанадые орогты гэжэ. Тэдэн орошообди. Цэдэгмаа бэшэхээр орогты гэдэг, орошообди. Тиигээд энээхэн орон соороо баруун гар тээшээ ороо. Найдал, нүхэсэл абаралай эхи табиһан наадандаа эбтэй ерэжэ һуугабди. Бүртэ шала эсэгэтэй, Гуа Марал эхэтэй, буурал сагаан шадар тэнжэһэн барга буряадууд гээшэбди. Алан лаа эхэмнай ара монгол нютагнай, хун шубуун гарбалнай, хуһан модон сэргэмнай, Байгал номин далаймнай, Баргажан түхэм нютагнай, Саяан гүнзэгы буряадын шэнги хүнгүүдэн буурал хадюунди. Соёл хүмүүжэлгын харилсааны түгээмэл эндэ монгол түмэнэй эб эеын өргөн дэлгэр баяр болон зохион байгуулсан, тусалж дэмжэсэн Монгол Улсын төр засгийн байгууллагууд, төр нийгэм, олонниитын зүтгэлшүүд, нийт хүмүүс та бүхэнд талархал илэрхийлье. Дараа нэр бүхы хүмүүсийг Буряад арадын язгуур урлагийн ёохор хатар түбитэй хүн угтажа байна. За, «Алтаргана 2000» гаран наадамыг зохион байгуулах комиссиин нэрэй өмнөөс Оросын Холбооны Улсын өвөр байгаалиин хязгаар наадамын тугийг гардуулан өгье. «Алтаргана 2012» наадам сайхан болох болтугай. Иимэхүү 2012 ондо «Алтаргана» наадам Оросын Холбооны Улсын шэд хороноо зохион байгуулагдахаар боллоо. Наадамын тугийг Оросын Холбооны Улсын өвөр байгаалиин хязгаарын захирагша Геннадий Дудин хүлеэжэ абалаа. Спасибо большое. Мы постараемся ровно через 2 года провести на таком же высоком уровне, как прошла «Алтаргана» здесь, в столице Монголии, Улан-Баторе. Огромное спасибо всем организаторам, лично председателю оргкомитета. Счастья, благополучия, процветания Монголии и бурятскому этносу. Ждём вас в гости в 2012 году. Спасибо. Монголой Алена Балсунаева.